La paroi abdominale postérieure. دوكا شفنا la paroi abdominale antérieure كانت شويه compliquée، بصح la paroi abdominale postérieure سهله بزاف، ما فيها والو. Paroi abdominale postérieure هذه هي، قال لك c'est une paroi ostéomusculaire، مكونه من العظم، مكونه من des muscles appartenant à la paroi postérieure du tronc، ولا يعيطوا لها le dos. قال لك هي la paroi postérieure du tronc، الجذع تاعنا هذا كامل هو الجذع، هي الجدار الخلفي تاع الجذع، ولا اللي نعيطوا له le dos، الظهر. Elle est limitée au nord par la deuxième vertèbre lombaire et la 10e côte. قال لك من الفوق تكون limitée par la 12e vertèbre lombaire thoracique مع la 10e côte, la côte numéro 10. قال لك en bas par les crêtes iliaques، تكون محددة من تحت par les crêtes iliaques اللي هما le bord supérieur تاع l'os iliaque. Cette paroi répond essentiellement à l'appareil urinaire، قال لك تقابلها l'appareil urinaire، الجهاز البولي، aux gros vaisseaux اللي هما l'aorte مع la veine cave inférieure et au plexus nerveux abdominaux كيما le plexus cœliaque, le plexus solaire. L'anatomie de surface، هذه هي la paroi postérieure, la paroi abdominale postérieure. قالك la surface de la paroi abdominale postérieure peut être divisée en trois régions. Il y a une région médiane في الوسط et deux régions latérales. هذه la région médiane, c'est la région vertébrale اللي هي هذه راهي هنا. Et les deux régions latérales اللي هما هاد الزوج numéro 2, ce sont les régions lombaires. يعيطوا لهم des régions lombaires sur lesquelles se projettent، قال لك وين نلقاو الاسقاط تاع les plèvres اللي هما les séreuses اللي يغلفوا les poumons، نلقاو ثاني la rate هنا، les reins gauche droite مع les uretères، les uretères اللي هما الحالب. لهنايا les reins تاعنا هم ليك، هادي rein gauche، هنايا rein droite، يخرجوا منهم les uretères، les uretères هكا، les uretères يخرجوا منهم. هادو هما، هادو واش كاين في les deux régions latérales, la région médiane هي la région vertébrale. La constitution de la paroi abdominale postérieure. Avec le plan musculo-fascial, les muscles les fasciales et membranes de la paroi postérieure s'organise en trois groupes principaux. Le plan musculo-fascial، les muscles مغلفين les fascias تاعهم يكونوا متموضعين على حساب trois groupes. كاين un groupe antérieur, un groupe moyen et un groupe postérieur. Le groupe antérieur اللي قبلنا، بعد le groupe moyen جاي في الوسط مور le groupe antérieur, le groupe postérieur ولا le groupe profond جاي داخل كامل في العمق. نبداو le groupe musculaire antérieur. لا لا، هنا غلط، le groupe musculaire antérieur اللي جاي من القدام، من الامام، بعد كاين le profond, le moyen، بعد يجي le profond من اللور. نبداو ب le groupe musculaire antérieur. Le groupe musculaire antérieur اللي هو هذا هو، قال لك il est formé par le muscle psoas، هذا كامل يعيطوا le muscle psoas iliaque، بصح حنايا نشوفوا غير هذا le chef اللي هو le muscle psoas هاوليك، يعيطوا له ثاني، كانوا يعيطوا له بكري le muscle grand psoas، كاين le muscle petit psoas. Le groupe musculaire moyen est formé par le muscle carré des lombes. Le muscle carré des lombes اللي هو هذا، هذه c'est une coupe horizontale au niveau de la première vertèbre lombaire. Le muscle carré des lombes يكون لاصق لنا في le processus transverse تاع la première vertèbre lombaire، هاوليك le muscle carré des lombes. كاين le fascia du muscle transverse de l'abdomen اللي هي هاوليك le fascia تاع le muscle transverse de l'abdomen. يخي قلنا le muscle transverse de l'abdomen كي شغل اللي جاي يحكم la partie latérale et la partie antérieure. هاي ليك la partie latérale، هاي ليك la fascia تاعو، la fascia de muscle transverse de l'abdomen هاد الخضره. كاين les muscles intertransversaires. وشنو هاد les muscles intertransversaires؟ هما des muscles اللي يربطوا ما بين les processus transverses تاع les vertèbres. هامي هادي هي les vertèbres تاعنا، vertèbre, processus transverse مع processus transverse، ما بيناتهم نلقاو les muscles intertransversaires. هادو هما نلقاوهم في le plan musculaire moyen. كنروحو le plan musculaire postérieur, les muscles de ce groupe se disposent en trois plans. قال لك postérieur يقولهم profond، قال لك les muscles تاع هاد ال groupe نديرهم في trois plans، كاين un plan profond, un plan moyen, un plan superficiel. نبداو ب le plan profond, il est composé par les muscles érecteurs de la colonne vertébrale. واش معنى les muscles érecteurs de la colonne vertébrale؟ Érecteur معناها انتصاب. Les muscles érecteurs de la colonne vertébrale معناها انتصاب واش اسمه، العمود الفقري، معناها العمود الفقري كي شغل ويبان واقف هكا. هادو les muscles يساعدونا في الانتصاب تاع la colonne vertébrale، تسمى باش تكون واقفه. قالوا لك les muscles هادوما كاين هامليك، هادو هما كامل. كاين le muscle, la masse commune lombo-sacrale, le muscle transversaire épineux, le muscle longissimus ولا long dorsal, le muscle sacro-lombaire ولا lombal ولا ilio-costal, le muscle épineux et le muscle interépineux. L'action تاع هاد les muscles كامل شنو هي؟ L'extension de la colonne vertébrale، اللي هي كشغل الارتخاء تاع la colonne vertébrale, et l'inclinaison latérale et la rotation. L'inclinaison latérale شنو هي؟ هدايا دوكا هادو رجلين تاع، هادو رجليه وهنايا الجذع تاعو هو. شنو هي l'inclinaison؟ كي يروح يدير هكا، هذا ال corps تاعو وهادو ما يديه ويدني هذايا راسو، هذه هي l'inclinaison. شغل يميل روحو لل côté هكا، يميل روحو لل côté هكا، هذه هي l'inclinaison latérale. شغل واحد كيجي زعما يتكسل ولا شغل يميل روحو هكاك. وكاين la rotation. La rotation, 1 2 3, breathe. وكاين la rotation. La rotation هذيك اللي قلنا بلي يكون واقف بعد يدير une rotation هكا، كشغل يدور روحو، يا اما هنايا le bassin مع les membres inférieurs يكونوا ثابتين، le tronc تاعو اللي يدور يا اما ال côté gauche يا اما ال côté droit. هادو هما les muscles, l'action تاع les muscles érecteurs تاع la colonne vertébrale. دوكا نروحو نشوفوهم، نشوفو كشغل تصاورهم هكا. كاين، نبداو le muscle commun lombo-sacral, la masse commune lombo-sacrale, sacro-lombale, هذه la masse commune, le muscle sacro-lombal ولا ilio-costal. هاوليك هذا هو la masse sacro-lombale، هذه هي اللي هنايا كيما نشوفو فيها. كاين le muscle transversaire épineux. هادو هما les muscles transversaires épineux. هدايا le muscle sacro-lombal. Sacro-lombal يربط ما بين le sacrum و لهنايا les vertèbres lombaires وجاي طالع كامل الفوقا. Les muscles épineux هادوما جايين هنايا كشغل محيطين ب les processus épineux. كاين le muscle longissimus. Le muscle longissimus اللي هو هذا، تما كاين من برا، من l'externe ل l'interne، نروحو من برا للداخل. كاين le muscle sacro-lombal، بعدا longissimus، بعدا épineux. هادوما les muscles transversaires épineux. هادو هما les muscles transversaires épineux. هادي هي la masse sacro-lombale. هادي هي la masse sacro-lombale، يعني نشوفو فيها هنا coupe horizontale هنا postérieure. وهادوما les muscles interépineux اللي يكونوا ما بين les processus épineux تاع les colonnes les vertèbres تاعنا. كملنا le plan superficiel, le plan profond, نروحو le plan moyen. Le plan moyen, il comprend le muscle dentelé postérieur et inférieur اللي هو هدايا. علاش يعيطوا له postérieur et inférieur؟ Parce que postérieur جاي من اللور et inférieur راه هابط لتحت، كيما رانا نشوفوه رايح هكا هابط لتحت، dentelé postéro-inférieur. كاين la fascia thoraco-lombale. La fascia thoraco-lombale هذه هي, c'est une membrane تغطي لنا les muscles thoraco-lombal، يربطوا لنا ما بين thorax مع les vertèbres lombaires. هذه هي عيطوها la fascia thoraco-lombale. Le plan superficiel est représenté par le muscle latissimus dorsi ولا le grand dorsal اللي هو هدايا. Le plan superficiel نلقاو غير le muscle grand dorsal ولا يعيطوا له le muscle latissimus dorsi. هذه هي. دوكا نروحو les zones de faiblesse تاع la paroi postérieure abdominale. قال لك elles peuvent être à l'origine d'hernies lombaires. قال لك قادرين يكونوا des hernies lombaires. وين يكونوا هاد les hernies lombaires؟ قال لك يا اما يكونوا في ال quadrilatère lombaire، اللي هو هاد المربع يكون مقابل les vertèbres lombaires، ولا قادر يكون في le triangle lombaire. Le triangle lombaire اللي جاي هنايا فوق la crête iliaque وجاي مقابل ثاني les vertèbres lombaires. هنايا واش كي شغل نفس المبدا تاع les hernies اللي كنا نشوفوهم، يصرى لنا عضو، un organe، يرجع يتحرك من بلاصتو. كي يتحرك من بلاصتو يقيس لنا la paroi abdominale au niveau هاد les deux zones. هاد les deux zones يكونوا moins résistantes. علاش moins résistantes؟ كيما نشوفو شغل فراغات، قادر يخرج لنا هذاك l'organe عن طريق هاد الفراغات. كي يخرج لنا هذاك l'organe واش يدير؟ يخلي لنا انتفاخ. هذاك الانتفاخ نعيطوا له l'hernie. هادوما les hernies اللي يكونوا هنايا على هاد les deux zones نعيطوا لهم les hernies lombaires. قال لك ces zones sont représentées par وين نلقاو هاد les hernies lombaires على هاد les deux zones, هاد الزرقاء وهاد l'orange. كاين نلقاوها في le quadrilatère lombaire يعيطوا de Grynfeltt, هذا راهو بالازرق, نقدروا نلقاو فيه des hernies. قال لك نلقاوها ثاني في le triangle lombaire de Jean-Louis Petit, هذا Jean-Louis Petit ولا يعيطوا le triangle lombaire, ثاني قادرين نلقاو فيه des hernies. بصح les hernies lombaires يكونوا rares, ما نلقاوهمش بزاف. دوكا نهضروا على le quadrilatère lombaire de Grynfeltt. هذا le quadrilatère lombaire de Grynfeltt, il est compris entre كيشغل محصور بين le muscle petit dentelé, هذا le muscle petit dentelé ولا le muscle dentelé postéro-inférieur, وثاني le petit oblique اللي هو l'oblique interne اللي كنا نشوفه في la face antérolatérale, و la masse sacro-lombaire اللي هي هذه اللي تجي هنا, la masse sacro-lombaire شفناها من قبيله, هاي اللي هنا هنا راهي باينه, هاي ديك la masse sacro-lombaire. واش تاني يكون محصور تاني مع la 12e côte. La 12e côte تكون هنايا, هاي دي كي رانا نشوف فيها la 12e côte تاني تحصر هاد le quadrilatère lombaire de Grynfeltt. قال لك à travers cet espace, on aperçoit le muscle carré des lombes. قال لك في هاد l'espace كي نشوفوا سوا سوا في هاد l'espace اللي هو هاد الثقبه نلقاو un muscle يبان لنا اللي راهم coloré بالازرق, يعيطوا له le muscle carré des lombes. كملنا مع le quadrilatère lombaire de Grynfeltt, نروحو le triangle lombaire de Jean-Louis Petit. هذا le triangle lombaire de Jean-Louis Petit يكون محصور, il est compris entre le muscle grand dorsal اللي هو هذا le muscle grand dorsal و le muscle grand oblique ولا oblique externe تاع la paroi antérolatérale abdominale, وثاني مع la crête iliaque, هاي la crête iliaque من تحت, من هنايا le muscle grand dorsal ومن هنايا le muscle grand oblique ولا l'oblique externe يحصروا لي شغل ثقبه, هاد الثقبه يعطوها le triangle lombaire de Jean-Louis Petit. قال لك au niveau هاد le triangle, هاد le triangle de Jean-Louis Petit, واش نشوفوا؟ قال لك son plancher est constitué par le muscle oblique interne. Puisque هذا c'est le muscle oblique externe, واش حنلقاو لهنايا؟ باينه بلي نلقاو le muscle اللي جاي تحت le muscle oblique externe. شنو هو le muscle اللي جاي تحت le muscle oblique externe؟ اللي هو le muscle oblique interne. دوكا هادوما الاخرين كامل. دوكا les voies d'abord chirurgicales de la paroi abdominale. دوكا نشوفوا les voies chirurgicales de la paroi abdominale. L'incision de la paroi abdominale est appelée laparotomie. Les opérations اللي نحلوا بهم l'abdomen تاعنا نعيطوا لها laparotomie. Laparotomie, قال لك on distingue plusieurs types d'incisions. قال لك كاينين plusieurs types تاع les incisions de la paroi abdominale. كاينين selon le type de la chirurgie, على حسب le type de la chirurgie, كاين des incisions verticales, كاين des incisions transversales ولا horizontales, كاين des incisions obliques. كيما زورو كاين قلنا des incisions obliques, هادوما شغل كي يحلوها هو واش يديروا؟ يحلوا لك شغل obliquement, يحلوا لك l'abdomen d'une façon oblique, يحلوها d'une façon oblique. مور ما يديروا هذيك l'opération يغلقوها يخيطوها. كاين هنايا l'incision verticale اللي هي هذه عموديه, l'incision transversale ولا horizontale افقيه. كاين ثاني la cœlioscopie. La cœlioscopie est une technique chirurgicale mini-invasive, كي شغل طفيفه, ماشي كيما هذه laparotomie كي شغل لازم تحل فيها l'abdomen. هذه la cœlioscopie كي شغل ما نحلوش l'abdomen, كي شغل ما نحلوهاش كامل كيما في laparotomie. شغل نجيبو le trocart, هذاك le trocart اللي قلت لكم عليه اللي يجي هكا هدايا وفيه من كي شغل جاي la chignole, هو ماشي chignole, كي شغل هكا. هذا le trocart هو اللي نثقبو به l'abdomen ونديرو به la cœlioscopie. كيفاش نديرو؟ نديرو ثقبه صغيره في l'abdomen طفيفه, هاد الثقبه في l'abdomen ندخلو فيها هادوك les instruments chirurgicaux ونبداو نديرو l'opération تاعنا داخل هذيك الثقبه. تسمى بلا ما نحلو l'abdomen تاعنا نديروها غير بهذاك الثقب اللي نديروه ب le trocart. هذه هي la cœlioscopie. قال لك elle consiste faire une chirurgie à ventre fermé. قال لك une chirurgie هي عباره عن عمليه جراحيه بصح le ventre يكون fermé, بلا ما نحلو le ventre complet كيما في laparotomie. Les applications pratiques. Les applications pratiques, les pathologies propres de la paroi abdominale اللي شفناهم اللي هما les hernies. La paroi abdominale نلقاو des pathologies, امراض كي شغل اللي نعرفوهم كامل هما les hernies. قال لك sont multiples, كاينين اما l'hernie اللي هما هادوما les hernies اللي شفناهم, l'hernie de la paroi abdominale, l'hernie latérale, l'hernie inguinale, l'hernie fémorale تحت le ligament inguinal, l'hernie inguinale فوق le ligament inguinal, l'hernie. Incisif et l'hernie ombilicale اللي كان على مستوى السره. قال لك les éventrations. شنو هما les éventrations؟ هما هادي، هما les hernies incisives. وشنو هما les hernies incisives؟ دوكا واحد يدير une laparotomie، يحلوا له l'abdomen تاعو. كي يحلوا له l'abdomen تاعو ويكملوا العمليه الجراحيه هذيك، يغلقوا له l'abdomen، يخيطوها. مور ما يخيطوها، هو دوكا مور ما يخرج من السبيطار، مور واحد 4 ايام، 5 ايام، يلقاها ناضت له une hernie. تسمى au niveau وين في البلاصه وين صرات له l'opération تصرا له une hernie. هذيك البلاصه وين صرات له l'opération تصرا له une hernie، يعيطوا لها l'éventration. هذه هي l'éventration. كان داير opération، بعد مور l'opération، مور ما خيطوه، صرات له une hernie. هذيك l'hernie اللي جايه تحت l'opération تاعو، هذيك يعيطوا لها l'éventration. كاين ثاني l'hématome. L'hématome هو كشغل تورم دموي. وشنو هو التورم الدموي هذايا؟ دوكا par exemple في les hernies هادوما هنايا يخرج لهم تورم دموي، كشغل الدم يتحجر لهم كامل هكا، كشغل دايرنا الدم هكا، كشغل هنايا وخرجت لنا une hernie، بصح لهنايا وتحجر الدم فيها، كشغل هنا تولي حمراء بزاف، الدم تحجر له لهنايا. هذه هي l'hématome. كاين les tumeurs اللي هما تورمات تاع ال cancer، عافانا الله، et les traumatismes. Les traumatismes شنو هما؟ هما الصدمات. دوكا الصدمات قادرين، هادو الصدمات قادرين يديروا لنا les hernies ثاني. قال لك cette paroi abdominale peut être explorée par l'échographie des parties molles. قال لك كاين échographie تاع les parties، تاع المناطق اللينه تاع l'abdomen. هذا l'échographie نقدروا ثاني نكسبلوريو به l'abdomen تاعنا ونشوفوا واش بيه. وكاين le scanner TDM pariétal ثاني، هذا c'est un scanner يبين لنا la paroi abdominale، يشوفوا لنا ثاني واش كاين تحت la paroi abdominale باش نعرفوا باش راهو مريض هذا العبد. La paroi abdominale peut fournir des lomboplastiques، كيما هضرنا في الفوقه كامل على les lomboplastiques. شنو هما les lomboplastiques؟ قلنا la paroi abdominale est richement vascularisée et innervée. تسمى الواحد كي يكون عنده فقدان تاع la paroi تاعو، la peau، le tissu sous-cutané تاعو في كاش بلاصه، واش يديروا له les chirurgiens؟ ينحيو لهم l'abdomen تاعو ويغومبلاسيوها له في هذيك la place، parce que la région تاعنا تاع l'abdomen تكون richement vascularisée، تسمى هي تقدر تعوض لنا البلاصه تاع هذاك الفقدان. Un lambeau cutané، هنا نهضروا على les lambeaux plastiques. قال لك un lambeau cutané est un segment de peau et de tissu cellulaire sous-cutané. هذا هو le lambeau cutané، هو un segment تاع la peau من البشره et le tissu cellulaire sous-cutané تحت الجلد، conservant une vascularisation autonome. قال لك لازم تكون فيه une vascularisation autonome. وين نلقاو العفسه اللي تكون فيها vascularisation autonome، نقدروا نغومبلاسيوها بعفسه اخرى؟ هي l'abdomen. L'abdomen، le tissu تاعها و la peau تاعها فيها une vascularisation autonome مشتركه. هاد ال vascularisation autonome تقدر تغطي لنا الفقدان تاع الجلد، كاش شغل الفقدان تاع la peau، le tissu sous-cutané في كاش بلاصه في ال corps. قال par exemple هنايا في ال cancer تاع ال sein، قال لك دوكا المراه هنايا تفقد le sein تاعها. كي تفقد، واش يديروا لها les chirurgiens؟ ينحيو لها l'abdomen تاعها، يديروا لها au niveau du sein. بعدا مع الوقت l'abdomen تاعها تتجدد و le sein تاعها يولي كيما كان. قال لك un lambeau a pour but de fermer une perte de substance cutanée. قال لك le lambeau تاعنا اللي هو التعويض الجلدي هذايا، وشنو هو الدور تاعو؟ Le but تاعو هو fermer، يغلقوا لي la perte de substance cutanée. كيما لهنايا في cancer du sein صارت لها une perte تاع substance، تاع ماده جلديه. يا اما قادرين يكونوا ب les brûlures، تسمى الحرائق، قادرين يديروا لنا une perte de substance cutanée، ولا les ulcères de peau. Les ulcères de peau تاع la perte de la peau. كاين مرضى كايك شغل العبد يبدا يبيردي في la peau تاعو. قال لك ou de reconstruire une structure amputée، de reconstruction mammaire après un cancer de sein. قال لك باش يديروا une reconstruction تاع هذاك العضو المفقود. كيما هنايا في ال cancer du sein، فقدت le sein تاعها، واش داروا لها؟ حاولها شويه من l'abdomen تاعها، parce que elle est richement vascularisée et innervée، داروه لها au niveau du sein. بدا مع الوقت l'abdomen تاعها تتجدد و le sein تاعها يرجع كيما كان. هذا ما كانوش فيه le cours تاع ال paroi abdominale et je vous remercie.